The electoral mode of legitimacy, as understood by that movement, is in many respects an illiberal electoralism. And the core demand of the protesters was to be permitted to take their place as active members of a capitalist consumer society, people who were more interested in joining the existing order than upending it. So the degree of transformation is not as transformative as it might sound. Okay, I never really understood Habermas, so I'll have to steer clear of deliberation. I need to go back and read those books again because I found a page or two would really have my head spinning. It may be just me, or the bad translation from German and my inadequate German. But I've never really got that guy. I think we're in the public sphere now, though, aren't we? This is the public sphere up here. Okay, it's no coincidence that the Red Shirt movement has core strength in the North and Northeast. Ultimately, and perhaps I'm overly influenced by the fact that I spent the last few years mainly working in the Deep South on the conflict in Patani, Yala, and Narathiwad. I do believe that this legitimacy crisis, this question about where legitimacy lies, has deep historical roots and that they reflect a profound sense of insecurity about the process of internal colonization that shaped the borders of Siam. I wish I'd brought for you I took it to another conference recently, I forgot to bring it this time, the personal calendar of the 4th Army Commander for 2009, which shows 14 times when Siam lost territory with little maps. And this kind of discourse about the loss of territory, I think, testifies to a degree of national anxiety about the borders and the nature of the Thai state. That insecurity is most explicitly seen in the Deep South, in Patani, Yala, and Narathiwat, where 4,600 people have been killed in what's the world's third most intensive insurgency, except nobody's talking about it, even in Thailand, let alone anywhere else. And there, I do believe that the nation, religion, king, shibboleth has long been deeply contested because there's a problem about wrong nation, wrong religion, and. But what we're now seeing in Thailand's sort of dark late rain politics are the shadows of other regional uprisings in a country where ministers from the present government are scarcely able to visit the majority of Thailand's provinces, just as ministers in the Samak government, like Chalerm Yupangrung, was unable to go to the Upper South because he was persona non grata and was driven out of his hotel in Krabi and had to come straight back to Bangkok. So a situation where government ministers of one party or another can't travel around the country is not a normal situation. Thailand's in a very abnormal situation. And this national level conflict along color-coded lines may illustrate the saying that things fall apart, the center cannot hold. Thailand, I think, is on the brink of a very serious set of divisions which are mapped geographically. They're not simply class divisions, but they're also regional divisions. Now, despite the claims of some scholars that the Northeast has long been a site of settled Isan identity, that everybody in the Northeast is happy to be called Isan, and that they were tidally subordinated to Thainess and happy to come and be maids and drivers for Thais living in Bangkok, or Sino-Thais living in Bangkok, the region has remained in many ways distinctly Lao, and a series of movements from the Pumibun movements of the early 20th century to the regionalist sentiments of the 1950s, to the strength of the CPT in the 70s, and then the Small-Scale Farmers Federation and the Assembly of the Poor in the 1990s, epitomized by the endlessly studied, including by my own students, Bac Moon Dam conflict, which is like a metaphor for the whole thing. What they illustrate is a continuing theme of stubborn resistance to Bangkok. And some people would like to come along and interpret each of those conflicts ideologically or in terms of livelihood issues. But I would argue that all of them are just manifestations of the same problem, which is a failure of internal colonization and residual resentment of Bangkok. And that's why I think you find a huge groundswell of support for Thaksin and for the Red Shirt movement in the Northeast. I think it's tapping into unresolved questions about Thailand's identity as a state and about regionalism. The more affluent North, of course, has been less overt in its resistance in recent decades, but the election of a Chiang Mai Prime Minister brought to a head the disappointment of a proud second city that remains utterly in thrall to the will of the capital. How long can that continue if you're going to have
an elected governor in Bangkok. Why can't Chiang Mai have an elected governor? Okay, so to sum up the problem, and this is all ridiculously simplistic, by the way. Everything I'm saying is purely in a spirit of provoking debate and annoying people. I'm not really basing most of this on any research or anything other than some sort of fairly wild generalizations. But to sum up the problem, Bangkok long ago colonized the rest of the country and subordinated it to the royal will. None of the three modes of legitimacy I identified, constitutionalism, electoralism, or virtuous rule, moves beyond elite attempts to repackage that alternative colonialism using alternative forms of political myth. And none of them actually provides for the active participation of citizens in their own governance, since arguably there are no citizens in this kind of society, only subjects, whether subjects of the crown or those whose political party is based, we hear, on the ideas of one man. So it's not for me to solve Thailand's political problems. I'm just a foreign academic. I'm an outsider. I'm an annoying character from the north of England where we have a habit of speaking our mind. That's why it's comfortable for me to stay in Leeds and just pop in and out of other places from time to time. So I'm cast in this role of asking awkward questions, saying things other people prefer not to say. But it is my belief, I don't have the answers, but it's my belief that Thailand's internal colonialism is well past its sell-by date, and that without reorganizing the country's power structures, it won't be possible to re-legitimate the Thai state in the eyes of many sections of the population. And Ajahn Tharawat's going next, so he can tell you that I'm completely wrong because we have an ongoing discussion on this topic. But for the Deep South, some form of self-governance, whether it's elected governors or what, I wouldn't use the dreaded word autonomy here. Whoops, I just said it. But arguably, the same kind of issue applies in the north, the northeast, and other parts of Thailand. As I said, I come from the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Notice the exact name. The United Kingdom. We haven't found any incompatibility between maintaining a unitary state, Rat Dio, with a constitutional monarchy and establishing regional assemblies in various parts of the country, in Scotland, Wales, and Northern Ireland, where we've had some little problems in the past because these are places that we colonize and that continue not to like us. So a lot of what I'm saying is sort of eerily familiar, and I did spend a year in Northern Ireland teaching there before I moved to Leeds, and that was a very interesting experience. So I do believe that if, I'm going to pitch the argument in a very conservative way, if you want to preserve a unitary state in the 21st century, which many people in Bangkok would like to do, and many people in the rest of Thailand would like to do, from the British experience, I'd suggest that to preserve a unitary state means adopting a looser and more creative notion of what a unitary state could entail. And that once Thailand's regions are empowered, tensions currently funneled to the capital city may be, I mean, it's not the whole answer, but they may be somewhat diffused, and displaced to other arenas. And now I might be wrong, but given what's already happened, and let alone the greater meltdown we all fear might take place soon, when is it? Next year, the year after, 5 years from now? I do believe that some such options are worth exploring as a matter of urgency. Thank you. ขออนุญาตสรุปนะคะโดยเลือกประเด็นที่คนฟังคือดิฉันอยากจะสรุปนะคะอาจารย์จะฟังดูสรุปได้ไหมคือดิฉันฟังแล้วเข้าใจว่าดังนี้นะคะคืออาจารย์ดันเคิลเนี่ยพูดถึงเรื่องของอะไรล่ะคือว่าจะพูดจะเป็นภาษาไทยนะคะคือวิกฤตของคือจริงๆพูดทั้ง3ท่านเนี่ยนะคะพูดเรื่องเดียวกันอยู่นะคะก็คือวิกฤตของความชอบธรรมนะคะแล้วอาจารย์เขาพูดถึงcompeting source นะคะหรือว่าแหล่งที่มาที่เป็นที่กล่าวอ้างว่านี่คือแหล่งของความชอบธรรม3แหล่งนะคะก็คือตัวของรัฐธรรมนูญหรือกติกาใหญ่นะคะในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งหรือเสียงสนับสนุนโดยมหาชนนะคะดิฉันแปลนี่ด้วยภาษาของตัวเองมากเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะมันจะใช้คำว่าอะไรดีคือถ้าดิฉันแปลเนี่ยดิฉันจะแปลว่าในส่วนสุดท้ายในแหล่งที่มาของความชอบธรรมที่อาจารย์เขาพูดถึงเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของค่านิยมดั้งเดิมไหม
นะคะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันเพื่อคนฟังจะได้เข้าใจนะคะซึ่ง3แหล่งที่มานี้ก็มีปัญหากันอยู่นะคะอย่างที่พวกเราเห็นนะคะอาจารย์ได้พูดลงไปในรายละเอียดอีกมากมายนะคะแต่ว่าดิฉันจะขอกระโดดข้ามมาไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นการพูดแทนอาจารย์ดันเคิลนะคะอาจารย์ได้พูดถึงปัญหาของ mode of legitimacy ที่เป็นของที่มัน based on คนกรุงเทพนะคะหรือวิธีคิดแบบคนกรุงเทพอยู่หลายเรื่องนะคะอาจารย์ได้พูดถึงปรากฏการณ์ของการแบ่งชนชั้นนะคะซึ่งอาจารย์ได้ยกตัวอย่าง supporters นะคะหรือว่าผู้สนับสนุนนปช.ในช่วงปีที่แล้วนะคะที่ได้เห็นเนี่ยนะคะคืออาจารย์ตั้งคำถามว่าการแบ่งเมืองชนบทนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์มองเนี่ยมันน่าจะยังใช้ได้ไหมนะคะแล้วก็อาจารย์ได้ลงไปยกถึงกรณีคนเมืองจำนวนมากซึ่งอาจารย์ใช้คำว่าเป็น urbanized villagers นะคะก็คือจริงๆแท้ที่จริงคือชาวบ้านหรือคนชนบทที่เข้ามาอยู่ในเมืองมาประกอบอาชีพในเมืองซึ่งถามว่าคือชนชั้นกลางคนในเมืองไหมนี่ดิฉันเริ่มขยายความเองนะคะก็คงจะไม่ใช่ในแง่ของวิธีคิดและอื่นๆแล้วคนเหล่านี้ถูกมองเห็นนะคะและได้รับความสำคัญในสายตาของพรรคไทยรักไทยของอดีตนายกทักษิณนะคะอาจารย์ได้พูดถึงอีกส่วนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ชัยวัฒน์ไม่ทราบว่าอาจารย์ชัยวัฒน์ได้เตรียมที่จะหรืออาจารย์ชัยวัฒน์อาจจะอยากเสริมนะคะก็คือความคือสภาพ insecurity อันเนื่องมาจากสภาพที่เรียกว่าเป็น internal colonization นะคะของรัฐสยามแต่เดิมนะคะก็ทำให้เกิดการแบ่งในเชิงของภูมิภาคนิยมและอื่นๆนะคะอีกมากเลยทีเดียวซึ่งก็จะเป็นปัญหาของการแบ่งนะคะซึ่งขณะนี้มีการแบ่งโดยภูมิภาคตามสีนะคะอย่างที่อาจารย์ได้ขยายความไปอาจารย์ลงท้ายในประเด็นที่จริงๆแล้วอาจารย์เริ่มต้นและลงท้ายโดยเปรียบเทียบกับสหราชอาณาจักรนะคะ United Kingdom and Northern Ireland ใช่ไหมนะคะต้องเรียกอย่างนี้ชื่อเต็มอย่างนี้นะคะก็คอนเซปต์หลายประการนะคะไม่ว่าซึ่งพวกเราที่เรียนรัฐศาสตร์เบื้องต้นก็เรียนกันมาแล้วนะคะไม่ว่าจะแนวคิดว่าด้วยรัฐเดียวนะคะ unitary state นะคะระบอบคืออาจารย์เขาใช้คำว่าโมนาร์คีแต่เข้าใจว่าในภาษาไทยน่าจะหมายถึงประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยนะคะซึ่งอันนั้นอาจารย์ไม่ได้พูดถึงนะคะแต่ว่าอาจารย์ได้พูดถึงตัวของ unitary state นะคะว่าถ้าต้องการที่จะรักษาแนวคิดนะคะว่าด้วยรัฐเดี่ยวที่คนไทยอยากจะเห็นเนี่ยก็คงจะต้องรับเอาความหมายที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะของคำว่ารัฐเดี่ยวนี่ดิฉันแปลตามอำเภอใจมากอาจารย์ก็พูดเป็นเรื่องเวลานะคะแต่ว่าดิฉันพลิกเฉพาะแค่บางประเด็นเพื่อจะสรุปนะคะก็มีหลายเรื่องที่น่าจะคิดต่อแต่เอาเป็นว่า3ท่านนี้ขณะนี้พูดเรื่องเดียวกันอยู่นะคะแล้วก็ได้ขยายมุมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะท่านอาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าวันนี้จะพูดเรื่องปรัชญานะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ